Saya, sige. Tanaw ko sa inyong rejoice nga smile. Sige daw, sa tong rejoice. Ang rejoice ni Kuya Isaya. Ang rejoice. Ay, ka-cute. Rejoice na Ellen. Rejoice ni Budji. Si Kuya Mace. Ano ang rejoice ni Kuya Mace? Rejoice, Kuya Mace. Action, reduction, rejoice. Dili kan. Ana lang. Very good. Si Lansing. Ana Lance. Ana, duha ka kamot. Ana kuya, tugas kuya. Sundugan si Kuya Lucas. Ano tanawa si Kuya Lucas. Si Lansing, unsa man to Lance? Saan man to? Very good. Si Kuya AJ. Si Kyang. Nainit dito. Ate. Rejoice. Ano pangalan ni mo ate? Darwin? Cyril. Si Sunshine. Rejoice. Kita kalimat ko? EJ. Si John. Ali John. Show me your rejoice smile, ana. Amen. Nakanta ta last more. Mag-prayer ta ha. Rejoice in the Lord always. I say again. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Again I say rejoice. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Manindog ta kay magpasalamat ta sa Ginoo. Amen. Atong paampuan si Kuya EJ, si Ate Ellen. Ikaw pa no, prayer po ka, pasalamat sa Ginoo. Si Kuya Miss. Men, tawag ka sa ngalan sa Ginoo katulo. Oh Lord Jesus. Amen. Si Kuya EJ. Amen. Si Simon. Si Kuya Mace. Magpasalamat sa Ginoo. Amen. Si Ate Ellen. Amen. Si Kuan. Amen. Tulad daw ka amen be? Amen.